fina ngalo le tua I tangata, ina ia maua le ola e whakawhaka. Tarwai le ang sala lua I tangata ia a tamu ema, I le amitana. O lea ua o mai ele oti tangata umala, ma ua motusia I le mawhatanga I tangata ma le tua. Pe tai le alofa o le tua I tangata na whaia I lona la whatusa, na ia sa umi ai le awala ina ia toi mau ai le lenga tangata ma ia. Ai maise le la mawhatanga e whakawhaka. Ioane tau suma leono o wa mwhapea lama o nā lofa mai o le atua I laulani. O ia au mai eilo nā tali e tō tasi ina ia le whano se tasi e whātua tua I ate ia. A ia maua e ia le ola e whaamau. O le ola e whaamau o le mea fua I fua ina mai lea a le atua. E ala ilo nā alo I Yesu Keriso. Nā whio mai o ia ina ia maliu mo le tongi o ina o anga sala tanata. Ro mai lima e vanu. Au whaalitino mai e le tua lona lama alofa I ate tātou. Ina ua maliu Keriso ma suyo I tātou, au tātou wang salapea. O lea manolea ua tu ina mai I tangata, ina ia whaatua tua ai ma tonu I le maliu o Yesu Keriso. Ina ia maua le le linga ai maise le mawhatanga ma le tua, na motu sia o na ole ansala. Ro mai lima whai mua, o tau amia tunuina I tātou I le whaatua tua. O lea o tātou le lei ei ma le atua, o na olo tātou wali o Yesu Keriso. O ia fōi o tātou maua mai ai le taitainga I le nea lofa tū noa, tātou te iai le whātua tua. O lo mita fōi tātou ma le whaamoe moe I le manuia mai le atua. E feso I lua suma le whāsuma le ono o wā o ia tātou te le lei ei, wana whaia ia tasi e sa whaalua, nana solo ia fōi le pāwai loto sa vai lua I nai. O ia wha umatia fo I lona lava tino le feita ngai, o le tūla whono le I poloa inga I upu whaasino. Ina ia li liu e ia lava le sa to lua e whainga tangata e to tasi. Ia tupu ai while mu, ma ia wha le leia ma le atua e sa to lua I le tino e tasi, ona o le sa tauru. Ina ia wha umatia I feita ngai. O le whina ngano lea o le atua, ina ia wha tua ma tali tonu tangata I le maliu ma le toi tua Yesu Keriso. Ina ia maua le ola e wha umbau. E le ono ni ngā luenga ina ne imita mita se tasi, a o le whaatua tua I a Yesu Keriso. Mai tu se efeso o wā o le alofa tu noa o whaolai nai o tau I le whaatua tua. E le mai ate o tau fui lea a o le mea o fua ina mai e le atua. E le ono ni ngā luenga ne imita mita se tasi. O le visili, a whai o fuanga lea le atua ina ia le leile tangata mai ia, ma ia maua le ola e whaambau. Ai se a ua le mau umai e tangata lea manuia. O le whawhita uli o tangata o lo whea ngai, o le angsala. O le angsala ua wāwā mau ai tangata. Ma ua le mau ai le la mawhatanga ma le atua. I sa ia lima ipa whai poilua ai peitai. A o tau a mio leanga. Ua whaia mpapuni I le vā o tau malo o tau atua. O a o tau angsala fōi ua alo ai ona fofonga I a te o tau. Ua ia le whaafonga mai ai. Na whai e le atua le tangata ma tu I ai loto whaitalia, free will, e whai ai lana filifilina. Pe talia lana mea alofa o le ola e whaavau I a Yesu Keriso. Pe whai a pea le me e loto I ai o ia. O le nei filifilina, o loo ngā lue ai fo I le anganga pa ia o le atua. Na leo sita I a tamu I le whaatonunga le atua ina ia auani ai la au e loa ai leima leanga. Na tulia e se ai o ia mai e tena, ma motu si ai la mawhatanga ma le atua. O lana filifilinga na whai. Na le whaalongo ai ma leo sita I ai le whaatonunga le atua. Ke ne se tolu suma tolu o na tulia ai lea o ia a tamu lea. E ova le atua mai whaatoanga o e tena. Ia ngā lue le ele na whaia mai ai o ia. O le ansala le ua I tangata, lea ua awhia I tangata o la umalama. Ua vea lea ma pāpupuni le vā o le tangata ma le atua. Ro mai tolu lusu ma tolu o wang sala tangata umalama, ma ua le o I le vi inga mai le atua. O le ansala ua vala ai le tangata ma le atua. O le fisili, o le a se tali I le whaapitauli o le ofea ngai ma le tangata. O Yesu Keriso le tali I le whaapitauli a le tangata. O Yesu Keriso na maliu I le sātau ma toe tū mai le tūnga mau. Ina ia to tongi ai le anga sala le tangata. Roma e ono lusu matulu, a wā o le oti o le tongi leo le anga sala. A o le ola e whaavavau, o le mea fo I fuina mai lea e le atua I lo tātou ali.
o Iesu Keriso. O Iesu Keriso lea ua toe mau ai le fesootaʻiga a le tagata agasala ma le atua. Mo Timote 2:5 auā e toʻatasi le atua e toʻatasi foʻi le puluvaga i le atua ma tagata o le tagata o Keriso Iesu lea. I le isa ingoa e mau ai i le tagata le ola ua na o le ingoa o Iesu Keriso na luega e fasumalua. I lea i foʻi se tasi ua iai le ola. I lea i lava se isi ingoa i lalo lagi ua foʻi na mai tagata e mafaia ona faʻolaina ai o i tatou. Ua saunia e le atua le ala e tasi. Mai tatau ona e filifili iai. Ioane 5:4 e moni o te whai atu ia te utonu. O le whaalonga mai i la upu matanitonu ia te ia nana awina mai au. Ua ia te ia le ola e whaavau. E leo o fo'i ina whaasalaina o ia. Au o atu o ia i le ola sai le oti. Ole vesili. O le a sautali i mea alofa o fo'i ina mai e le atua mo le tangata sana. E te tau ona e taliaina le tangata o Iesu Keriso e mea mali in whaola i loola. Roma 10:10. A whai e te tautino i lo mutu i le ali o Iesu Keriso ma talitonu i lo loto wa toi whaatuina mai o ia e le atua na ia uoti. E whaole i nai oi. O a le loto e talitonu ai e o mai ei le ame tonu, a le mutu e tautino ai e o mai ei le ora. Ioane mo suma lua o lanto uma e na talia o ia ma whaatu atua i lon suafa. Na ia patu iei o lea manuia. Ia vea ai i lantou ma whanau a le atua. Whape whio na e talia o Iesu Keriso vea mahi i whao. Ta tonu o oi o tangata ang sana. Sana mō mai au ang sana. Ta tonu na maliu Keriso. Na tanu mia ma toi soifua manu maro mai i tunga manu. Ta talo ina ia talia Iesu e vea mahi i ma whaole lo loto. Ma wala au i ta ina le anganga pa ia na te pu lea lau sabi balinga ma le ali. A whai e te manao ina ia talia Iesu i loora. Whaataitai mai i le taro lea. Le tua tama. O au e tangata ang sana. O te manao mia lau whaamanga longa i loora. Ia vea Iesu e vea mali in whaola i loora. Ina ia suia lo tangata. Whaatai Iesu i lau whaamanga longa. O talia oi ina ia vea whaola. O te ola i neise i o i whaampa. Amen.